Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit. Lazans Biosekirite i met en ban lo transportasyon tomat ant le trwa zil prensipal apre ki pest Tuta absoluta i ganny trouve lo laferm lo Praslin ek Mahé. Speaker avek le de dirizan dan Lasanble i lans lapel pour annan en refleksyon lo travay sa lenstitisyon, la ki Lasanble Trwazyenm Repiblik i fet son 28yenm laniverser Vandredi. Ansyen Sef Ziz, Dokter Mathilda Twomey, i dir ki i fyer kontribisyon ki'n kapab anmennen pour met ansanm Konstitisyon Sesel an 1993, e ti pe donn son temwannyaz devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal apremidi. Nou pas lo bann detay. Lazans Biosekirite in konfirmen ki pest Tuta absoluta in ganny vwar lo enn de laferm Praslin e enn lo en laferm Mahé, e sa Au Cap. Tuta absoluta i en kalite zensek ki sorti dan lafanmir lay e ki detri plito bann plan tomat. Lazans Biosekirite i dir ki pour le moman zot in met en ban lo transportasyon tomat ant Mahé, Praslin ek La Digue ziska ler ki zot kapab determinen koman sa pest in al lo Praslin e retourn lo Mahé. I pa fer premye fwa ki sa pest Tuta absoluta i ganny dekouver Sesel. Se an Zanvye 2017 ki sa pest ti ganny dekouver lo plizyer laferm Anse Royale e de trwa mwan pli tar, Lazans Biosekirite ti kapab detri li konpletman. An 2019, sa pest ti ganny dekouver lo La Digue e sa lazans in sey met li anba kontrol. Me la sa pest in ariv lo plizyer laferm Praslin e in retourn Mahé bor Au Cap. Zofisye prensipal pour biosekirite kot Lazans Biosekirite, Randy Stravens, i dir ki zot ankor pe fer en lanket pour rode ki mannyer sa pest in ariv lo Praslin e retourn lo Mahé. I lev en konsern pour nou la, se bann mouvman bato dan larezyon. Akoz nou ganny en ta pest ki'n vin par Praslin avan. Pa vini, pwen larantre i Mahé li. Selman pest in pop up lo Praslin avan. OK, nou kontinyen fer nou travay nou lo La Digue pour eradicate sa lot incursion. Me nou tou nou konnen ki ti arive 2020. Ti annan restriksyon. Nou pa kapab monte, nou bann zofisye pa'n kapab kontinyen travay. Petet in annan en pocket la ki in tenir la, OK, sa pest in tenir la, e menm in kapab, la kot sa in ganny transfer lo Praslin. I pa en leskiz tro fasil la, zis pour blanm COVID pour sa? Non, non. Akoz nou ki bezwen monte fer bann travay, nou travay avek sa bann fermye. Parey nou pe fer la Praslin. Si demen restriksyon i dir, parey si sa sitiasyon COVID ti kontinyen, ti annan letan ti dir, dimoun Mahé pa monte. Nou pa ti pou kapab monte. Nou pa ti pou kapab al ed Praslin. Ti pou tenir, zafer ti pou elaps. Vreman. Me la nou ganny sans monte, nou a fer nou bout. Tuta absoluta i en kalite zensek ki sorti dan lafanmir lay e ki detri plizyer plant tel ki plant tomat, brenzel, gro piman. Letan sa lay i ponn son dizef, sa seniy i manz fey sa plant ki apre detri sa plant konpletman. Lazans Biosekirite pe alor met an plas plizyer mezir pour sey kontrol sa pest. Sa Emergency Response Plan i annan de trwa aksyon ladan ki nou advise bann dimoun, bann fermye avek bann lezot dimoun konsernen pour fer. Parey restriksyon lo mouvman tomat e plant tomat, pour anpes li propaze. I annan bann aksyon ki ganny fer lo laferm, spraying avek bann ensektisid ki'n ganny aprouve, ki sistemik, savedir i antre dan sa plant pour li kapab detri sa pest. I annan trapping, savedir nou pe servi bann latrap ki'n ganny mete en pe partou pour sey monitor ki distans sa pest in arive, e osi mass trapping kot nou met bokou plis latrap dan en area pour nou kapab tyonbo sa bann pest o maksimonm. Nou osi rekomann bann fermye pour bann plan ki'n ganny enfeste totalman e pour bann fri ki ou pa pou kapab vann, pour si zot kapab detri li par brile, parey bann ki annan permi pour brile. Osi nou ti ava kontan demann bann dimoun ki pe aste tomat, si zot kapab aste locally. Savedir bann dimoun Praslin, si bann lotel Praslin i kapab aste avek fermye Praslin pour anpes sa mouvman sorti Mahé Praslin e bann Mahé aste avek bann producers Mahé. Sa lazans in alor lans en lapel avek fermye pour ed zot kontrol sa pest. Zot pe osi demann konsomater pour zwe en rol e pour pa zis zet dan bin bann tomat ki ganny afekte avek sa zensek, akoz sa pa pou detri li. Si zot vwar okenn sentonm bann ki pe fer tomat, solanesi, capsicum, zot vwar okenn prezans sa pes, son sentonm, kontakte nou o pli vit posib. Sa i pou ed nou dan nou louvraz sirveyans e pou reviz nou metod kontrol osi, pou met li lo en pli o lanpler pou kapab konbat kont sa sitiasyon. Nou osi tous bann backyard growers. Okenn dimoun ki pe fer sa bann plant dan zot pti zarden kot lakour osi, zot kapab kontakte nou. E sa i pou ede dan nou lalit kont sa pes. Pour le moman, i pou napa okenn ban lo tomat ki ganny enporte sorti Ostrali ek Latirki, me Lazans Biosekirite i dir ki zot pe sirvey sa sitiasyon de pre pour determinen si aksyon pli sever devret ganny pran. Si enportater oubyen konsonmater i bezwen manz tomat e napa ase tomat, sa Ministry of Trade pou determinen kote pou fer vini. Me an atandan, i annan landrwa ki'n ganny, de landrwa ki pour le moman nou'n aprouve pour zot enporte. Sa se Ostrali avek Turkey. Nou pou bezwen determinen. Nou, nou aprouve baze lo risk ki nou santi i annan dan sak bann pei. E pour le moman, si i annan demann, demann i pli o ki sa ki prodiksyon lokal, then i annan dimoun pou resort to importation. E nou, nou pou bezwen facilitate trade. Nou rol konman biosecurity is to control pest, the entrance or the incursion of pest and disease, me osi pou facilitate trade. Lasanble Nasyonal i selebre son 28yenm laniverser sa Vandredi, Lasanble Trwazyenm Repiblik. Speaker ek le de dirizan dan Lasanble in lans lapel pour annan en refleksyon lo travay sa lenstitisyon pour sa lokazyon spesyal. Speaker Roger Mancienne i dir ki son laspirasyon i ki sa lenstitisyon i deservi lademokrasi isi Sesel. Vandredi le 30 Zilyet, 28 an pase, sa Lasanble ti fer son premye sesyon. E byensir, apre promilgasyon nou Konstitisyon pour Trwazyenm Repiblik, e i sa lokazyon ki nou pe marke ozordi. Mon krwar i le moman apropriye pour nou fer en pti refleksyon, e mon krwar pli bon mannyer nou kapab mark sa lokazyon, se fer sa refleksyon lo rol nou Lasanble, ki mannyer in travay dan lepase, ki bann difikilte in gannyen e ki mannyer in kapab sirmont sa difikilte, ki son sitiasyon ozordi e sirtou ki nou laspirasyon. Pour mwan, mon laspirasyon pour Lasanble, se ki i vin vreman sa lenstitisyon ki deservi nou demokrasi. Parey moto ki nou'n adopte, ki nou'n met lo nou laport, i demann nou. Si nou kapab fer sa dan son sans reel, ki Lasanble i la pour pran en par dan gouvernman nou pei dan en fason ki lavwa lepep i ganny reflekte dan desizyon ki ganny pran e dan aksyon ki ganny swiv, dan progranm ki ganny enplimante, sa i en rol ki nou kapab fyer si nou Lasanble i kapab zwe sa rol. Byensir, nou pa kapab koz rol Lasanble san koz lo travay bann manm onorab ki servi dan sa Lasanble. E i moman apropriye osi pour nou demann piblik pour zwenn nou ansanm lo reflesir lo sa travay e son difikilte, e pour demann en lapel avek piblik ki zot zwenn nou dan lafason ki nou deservi sa rol. Dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, i fer rapel ki enn bann rol Lasanble se asire ki sitwayen i ganny reprezante e sa lenstitisyon i egzers sirveyans lo sa ki Legzekitiv i fer. Pe enport kote, lo ki kote nou asize, ki swa nou asiz lo kote ki reprezant gouvernman dan nou lenstitisyon, ki swa nou asiz lo kote ki reprezant lopozisyon, nou rol primordyal se asire ki dan gouvernans nou pei, nou zwe nou rol pour nou asire ki nou bann sitwayen i ganny reprezante e ki nou egzers nou rol oversight lo sa ki gouvernman, lo sa ki Legzekitif pe fer. E fodre zanmen nou bliye sa. Fodre zanmen nou bliye kote sakenn antre nou i sorti, kote sakenn antre nou, nou leksperyans i vini, e kote sakenn antre nou, nou bezwen kontribye pour nou fer Sesel vin meyer ki nou ti zwenn li. Mr Speaker, an konklizyon, mon le dir sa. Napa nanryen ki pou fer nou retourn an aryer si nou, nou les li. Napa nanryen ki pou fer Lasanble pa kapab onor sa langazman pour li servi en demokrasi modern si nou, nou les li. Se nou ki bezwen pran en desizyon pour dir ki ler sa Lasanble i asize, pe enport si pour sa lannen oubyen 10 an dan lefitir, legzanp ki nou pou'n set, parey bann ki'n vin avan nou, se ki nou rol pa devret zanmen kapab ganny konpromet e ki nou bezwen reste ferm lo konviksyon ki nou Lasanble i ini dan son diversite e ki nou travay, alafen di zour, apre ki tou konsiderasyon in ganny pran, pour lepep Seselwa. E mon swete ki nou, enkli bann manm ki pli nouvo ankor, nou kapab onor sa legacy, si oule, sa tradisyon ki nou en Lasanble for, nou en Lasanble ki solid, nou en Lasanble ki pa per, e nou en Lasanble ki san krent, nou kapab fer nou louvraz pour asire ki tou bann prensip demokratik ki nou Konstitisyon i koz lo la, nou kapab achieve li. Mersi, Mr Speaker. Pour dirizan zafer gouvernman, Bernard Georges, en mo kle dan travay Lasanble se balans. Annan en balans ant bann diferan fonksyon ki zot fer. Toulezour nou devret annan devan nou sa mo, akoz se sa, sa mo kle ki determin nou travay isi e ki pou determin fitir nou lenstitisyon. Nou devret trouv en balans ant travay ki nou fer pour gouvernman, bann lalwa, etsetera, ki nou bezwen pase, e travay ki nou fer pour nou constituency, atraver kestyon ki nou demande, atraver mosyon ki nou anmennen. Nou bezwen trouv en balans ant nou lenstitisyon as a whole, avek sa de lezot brans gouvernman, asavwar Legzekitiv e Lezislatif. A tou moman, fodre nou konsyan ki nou enn parmi sa trwa ki pe balans kanmarad. Nou bezwen isi, pandan ki nou travay, trouv en balans ant travay nasyonal ki nou fer dan sa chamber ek travay pour nou distrik ki nou fer an deor e dan nou bann constituency avek nou bann dimoun ki'n vot pour nou. E nou devret, finalman, e pli enportan, annan en balans ant nou isi dan sa Lasanble. Fodre, parey mon'n dir a plizyer repriz, e mon sezi sa lokazyon pour repete ozordi, fodre ki nou Lasanble i koz en sel lavwa e pa koz de lavwa. Nou asiz lo de kote latab, wi. Nou siport de diferan filozofi, wi. Nou moto i dir ki nou annan linite dan diversite. E nou devret, mon krwar, e mon konvenki, si nou pou reste en Lasanble relevan pour lefitir, vin enn ki kapab met nou diferans de kote, e ler nou bezwen koz for, koz avek en sel lavwa. E se la kot mon vwar nou lavenir. E an konklizyon, Mr Speaker, mon ti a kontan swete ki nou Lasanble i pran ankor plis lanpler, ki sorti dan sa komansman, sa pti komansman kot ti annan en manm ki ti'n ganny nominen par gouvernman, oubyen en premye madanm, e ki vin en lenstitisyon ki pou annan menm pouvwar e menm lafors ki Legzekitiv ek Zidisyer. Lasanble Nasyonal in aprouv en seri lamannman atraver senk prozedlwa e osi aprouv en nouvo lalwa ki annan pou fer avek devlopman dan sekter finansye, le biznes an zeneral, e ki annan latransparans dan lenformasyon lo taks. Sa avek bi met Sesel azour avek bann standar enternasyonal pour ki pei pa trouv li lo lalis nwanr. E mazorite sa bann lalwa i annan koneksyon ek kanmarad. E depi yer apremidi ki Lasanble ti konmans konsider sa bann prozedlwa, tou prezante par Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers, Naadir Hassan. Premye ti lamannman dan lalwa International Business Companies. Rezon prensipal pour sa bann lamannman se pour amelyor sipervizyon Lotorite Servis Finansyel, FSA, vizavi bann lobligasyon lo lakonpannyen enternasyonal, bann IBC. E sa pour ed Sesel amelyor son akse a lenformasyon e fer Sesel vin pli azour avek bann standar enternasyonal. I enportan pour note ki laplipar sa bann lamannman ki nou pe anmennen devan zot ozordi i swivan rapor Global Forum, OECD, ki ti ganny pibliye an Avril 2020, kot Sesel ti sorti largely compliant pour vin partially compliant. Plizyer manm ti fer sorti pwen ki sa bann lamannman pou amelyor pozisyon Sesel vizavi standar enternasyonal. Me dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, ti annan serten konsern. Sak fwa sa bann lamannman i vini, nou ganny asire par bann teknisyen ki la ladireksyon ki nou bezwen ale. E nou politisyen nou siport sa direksyon. Bann ki'n dan sizyenm Lasanble i a rapel. Nou siport sa direksyon zis pour nou tande, pa ni menm 2 mwan, 3 mwan pli tar, nou dan problenm ankor. E fer mwan prezan demann mon lekor, se eski nou pe fer en legzersis dan futility par kontinyelman pe bezwen amann en lalwa ki, it's as if nou pa zanmen konnen kote son goal post i egzakteman ete. Minis Hassan ti reponn ki bann regilasyon dan sa sekter pe kontinyelman sanze. Sa regulatory framework i kontinyelman sanze, e parey nou dir, goal post i kontinyen bouze. E nou, as en ziridiksyon, ki nou, nou bezwen enplimante pour asire ki nou anliny, nou bezwen osi kontinyelman amann nou bann lalwa pour keep li azour. E si nou pa fer li, konsekans parey nou war i grav. Nou war nou end up lo en blacklist ki enpakte plizyer laspe nou lekonomi. Lot lalwa ki ti amande i Limited Partnership, e la ankor rezon ki'n donnen i langazman Sesel anver Forum Global OECD, Lorganizasyon pour Devlopman e Kooperasyon Ekonomik, konsernan latransparans dan lesanz lenformasyon lo taks. Lamannman dan lalwa fondasyon ankor pour amelyor sipervizyon Lotorite Servis Finansyel, FSA, vizavi bann lobligasyon lo bann fondasyon. En dimoun i transfer son bann byen dan en fondasyon pour benefis son bann benefisyer. Revwar, modernize e fasilit fason fer biznes i parmi bann rezon pour lamannman dan lalwa lakonpannyen ki resevwar license spesyal, e lamannman dan International Corporate Service Providers pe permet annan lakonpannyen prive konsernan trust. En trust i letan en endividi ou lakonpannyen i apwent lezot endividi pour zer zot propriyete oubyen zot byen pour zot bann benefisyer. E zisteman, dernyen prozedlwa ki Lasanble in aprouve pe entrodwir en nouvo lalwa lo trust ki ranplas sa enn ki'n la depi 1994. Tou sa bann prozedlwa in bezwen al dan staz komite pour bann manm rod plis leklersisman e anmenn lezot lamannman dan sa bann lamannman avan zot pran en vot final. Sesyon Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal, FPAC, in rekomanse, i pou rekomanse demen. Parmi bann lorganizasyon ki pou devan sa komite demen i SYNEA, Lotorite Park Nasyonal Sesel, LWMA, Departman Finans, Departman Later avek SRC. Laplipar sa bann sesyon i annan pour fer avek det ki kliyan in drwa sa bann antite e ki'n akimile. FPAC pou osi pas, bann sesyon FPAC pou pas lo SBC 2 ek Radio Sesel apartir 9 er bomaten. Ansyen Sef Ziz Dokter Mathilda Twomey i dir ki i fyer kontribisyon ki in kapab anmennen pour met ansanm Konstitisyon Sesel an 1993. I dir ki ti en louvraz enkrwayab, sirtou avek dele letan kourt e anba sirkonstans ase difisil. Dokter Twomey ti pe donn son temwannyaz devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal apremidi, konman enn bann dimoun ki'n travay lo Konstitisyon Trwazyenm Repiblik, swivan lentrodiksyon miltiparti. Letan i ti pe donn son temwannyaz lo tranzisyon ki Sesel in pas atraver letan in sorti anba sistenm parti inik pour entrodwir sistenm miltiparti, Dokter Mathilda Twomey in dir ki rezon ki ti annan sa sanzman se akoz pei ti napa larzan e presyon enternasyonal osi ti zwe en gran rol. I dir ki ansyen Prezidan Albert René ti napa swa me pour aksepte sa bann sanzman ki ti enkli en nouvo konstitisyon. Dokter Twomey ti ganny demande pour zwenn diskisyon lo kote Parti Demokratik formelman apre ki referendum ti rezet premye draft sa konstitisyon. I dir ki travay ti entans, kot souvandfwa ti annan dezakor pandan deba. Bann konstitisyon ki ti egziste avan ti napa en chart drwa imen. Dan premye konstitisyon ti napa, dan dezyenm, ki ler Msye René ti pe rule par dekre, ti annan en chart aspirasyonnel. Ou ti napa, ou pa ti kapab revandik ou drwa. I ti zis dir ki zot pou engage pour sey met sa bann drwa an pratik, me ti napa en chart parey konmela i annan, ki ou kapab anmenn en case an kour. Bann diskisyon konstitisyon, nou'n pas en kantite letan lo la. Bokou bann keksoz, se mwan ki ti met devan. Ler mon ti dir bann keksoz ki ti ofans bokou lot kote, sirtou ler mon ti fer referans lo bann abi drwa imen, pour mwan eksplike akoz nou ti bezwen en chart pour drwa imen. Mon ti donn bann legzanp, bann dimoun disparet. Sa lepok menm, si ou ti lev sa kestyon dimoun disparet, vreman, dimoun i get ou ek gro lizye. OK. I pa ti en keksoz tabou, pa ti koz lo la. Me mon pa konnen si mon naivte, mon ti pli adyese, me mon ti fer de trwa remark. E mon krwar ki apre en serten letan, ti ankouraz lezot dimoun fer remark. E i ti vin akseptab pour fer komanter lo sa ki ti'n arive dan lepase e pour lev lepase. Dokter Twomey i dir ki bann devlopman aletranze a sa letan, tel ki kot Sidafrik ti pe travay lo son prop konstitisyon, ti enfliyans en pe bann largiman ki ti anmenn devan. I dir ki annan keksoz ki zot ti reisi enkorpor dan konstitisyon, me osi annan provizyon ki zot pa'n enkli. Me sa ki ti nou reisi fer, se par egzanp, sa Schedule 7, ki ti annan bann provizyon tranzitwar ladan. E sa, mwan, pour mwan, ti en gran keksoz ki Msye René ti aksepte pour li fer, ki ti rekonnet ki ti'n pran later dimoun dan sirkonstans ki ti pa dan lentere nasyonal. E pour li aksepte ki nou met sa dan Konstitisyon, pour mwan ti en gran pa. E ti donn mwan bokou lespwar ki nou ti pe bouz dan bon semen. Malerezman, sa ki ou met dan en Konstitisyon an ekri, parfwa, i pa tradwir dan pratik. Sa ti en rekonesans kanmenm ki later dimoun ti'n ganny pran e ti dwatet ganny rann si zot pa'n fer nanryen avek. Keksoz ki nou pa'n reisi fer dan Konstitisyon, se met en provizyon ki rekonnet bann abi imen, drwa imen ki ti'n pase, e kree konpansasyon pour bann dimoun ki'n soufer. Dokter Twomey i dir i toudmenm fyer kontribisyon in kapab anmennen pour met ansanm Konstitisyon Trwazyenm Repiblik an 1993. I dir ki ti en louvraz enkrwayab, sirtou avek dele letan kourt e anba sirkonstans ase difisil. So, pour mwan personnelman, sa legzersis ekri Konstitisyon ti pour mwan mon rekonsilyasyon. Akoz mon ti lev keksoz ki ti lo mon leker sa lepok, e mon ti koz libreman lo la. So, sa legzersis rekonsilyasyon pour mwan, i annan bokou lannen ki'n fini pase, mon'n pardonn tou dimoun ki'n fer mwan bokou ditor. E i pli fasil pour mwan pardonn dimoun prezan. Mon pa konnen si sa legzersis ki zot pe fer pou abouti dan bokou. Akoz si ou pa resolve serten keksoz, sak fwa ou tous li, i konmsi ou pe grat en boubou. Ou kontinyen ouver bann ple dimoun. E napa en gerizon. Gerizon i bezwen personnel, i bezwen dimoun ki apros son kanmarad personnelman, ki demann pardon. Sekreter Prensipal pour Zafer Etranzer, Dokter Marina Confait, in pran son retret apre 44 an servis dan sekter piblik. Prezidan Wavel Ramkalawan in akeyir Dokter Confait bomaten State House, kot in remersye li pour son kontribisyon, pour desarz son responsabilite avek profesyonalizm e son servis lwayal okour sa kantite lannen ki in travay pour gouvernman. Kantmenm Dokter Confait pe pran son retret, Prezidan Ramkalawan in eksprim son swe pour ki i kontinyen partaz son leksperyans e konesans pour byennet pei. Dokter Confait ti konmans son karyer an 1977, in okip plizyer post, parmi Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Devlopman Resours Imen a sa letan, in Sekreter Prensipal pour Departman Lanplwa, Lofis Minis Dezinyen, e in menm Vis Sanselye Liniversite Sesel. Dokter Confait in osi lo plizyer komite e board o nivo. Konsey Minis in aprouv lamannman dan diferan lalwa, enn ki konsern tir taks lo kontribisyon pansyon volonter, e osi annan laprouvasyon dan Lalwa Leta Sivil 2021 ki'n ganny amande. Sa i konsern lafason ki bann ka lanmor Seselwa aletranze i ganny anrezistre, osi byen ki lanrezistreman bann baba ki ne aletranze e ki zot paran i Seselwa e ki pa ganny en sertifika nesans dan sa pei kot zot ete. Konsey Minis in osi aprouv lamannman dan regilasyon konsernan konze anyel. Sa permet anplwayer pour obliz zot travayer pour pran zot konze ler zot in ganny deklare en kontak avek en dimoun ki'n teste pozitif pour COVID-19. Provizyon pour konze spesyal pou reste an fors pour rezon izolasyon selman kot en dimoun in teste pozitif pour COVID-19. Konsey Minis in osi aprouv desizyon pour aboli lalwa aktyel lo Town and Country Planning e ranplas li par sa nouvo lalwa ki apel Physical Planning Act. Mersi pour swiv bilten.